Республиканы тилітчең чӧптің чыылиина 2017 чылда сығарылған проекттернің пірсі правительствода алынҷа ӱзӱрілді. Ол Асхыс аймаанда улуғ сад ӧскірерінең палғалыстығ. Андағ сағысты чуртасха киріп аларға пӧгінче идінҷек Сергей Бахтин. Пу килкім проектті толдырарға 300 миллион салковай парыбызар. Че федеральный кіннің полызии чох кирек киліспес. Сағам аал хонии чирлерін тилітчең федеральный программа кіріп алар пӧгін турча. Ол хорадығларның кӧбізі чардығын 2019 чылда айландырып алар оңдай пирерҷік. Андар кіріп алар ӱчӱн пӱкӱле тимде проект Россияның аал хонии министерствозынзар май айға читіре ызыл парарға кирек. Че ол тусха пӧк салҷаң сурығ пір ле нимес. Садха тиксі алза, 1341 гектар чир кӧріл парған. Аның кӧбізі чардығы Асхыс аймаанда, пасхазы Ағбан пилтірінде орныхча. Чистектіг ағастарны одыртар хоостыра сурығлар сығыспаан, че суғ тартып пӱдірігнең айғазарынҷа сидіксіністер пол килген. Ағбан пилтіріндегі чирлерні археология саринаң сыныхтабызарға кирек чарадығлар алып аларға кирек. Ол паза пасха сурығларны пӧгерге пос саринаң республика ӱлгӱзі хабазығ пирче. Уғаа улуғ проект Асхыс аймағына, район, республикаға даа, прай странаға даа андағ проекттер кӧп чоғыл. И пу проектна, по реализации пу проекттің найда кӧп сурығлар турғызылча. Ну, район пос полномочияларының, чир кирегінің сурығларны читіре пӧкселер. Кӧп сурығлар республиканский уровеньде турчалар. Ну, пӱӱнгі совещаниеде, пӱӱнгі встречада, хайди мин понял, прай сурығлар пӧгіл парарлар. Пу проект 2018 чылда толдырылып пастир. Пӱӱл сад ибіре сиден тудылар, 100 артиинаң гектарда облепиханың чыымылас ағастары одыртыларлар.